Егры иԥсоу ирыбжьара ҳабжьы заҳауа зегьы шьыжьы бзиақәа. Шьыжьы бзиа Аԥсынтәыла, шьыжьы бзиақәа ҳәа шәасҳәоит Аԥсны анҭыҵ онлайн иҳахәаԥшуа зегьы. Иахьатәи ҳдырраҭара алахҿыхреи агәырӷьареи рыла иҭәызаауеит. Актәи ахәҭа аҭыԥҳацәа шәара ишәзыскырц сҭахуп. Уажәшьҭа аԥхынра шәҽазыҟашәҵо шәалагоит. Шәрацәаҩуп, жәаҳәарада, аӡын нахыс еиуеиԥшым аспортзалқәа рахь ацара иалаго, иҟоуп џьоукы уажәнатә зҽазыҟаҵара иалаго. Ҭыхратә гәыԥ аспорт уадақәа руак ахь ицеит. Ҳоператор иҭахуп атрицепс аҟаҵара, Анна лакәзар кардио аамҭа рацәа алҭеит. Изеиԥшрахазеи урҭ рылҵшәа, ирылдыршама дара ргәыхәтәы анагӡара? Абарҭқәа зегьы анаҩстәи анҵамҭаҿы. Аҭыԥҳацәа зегьы еицаҳзеиԥшу апроблема, ҳҭеиҭыԥш, сара исыӡбеит уи сацклаԥшырц. Схазы иқәсыргылеит абри аҩыза ахықәкы, ҩымчыбжьа ирылагӡан сҭеиҭыԥш сыԥсахроуп. Ара дсыцхраауеит Зинаида, линстаграм жәбахьазар акәхап. Зинаида, изалшома ауаҩы ҩымчыбжь рыла игирхарц? Да, наверное, я всё-таки разрушу все мифы и скажу банальные вещи. То, что мы начинаем подготовку с питания, это возможно и за неделю сделать, и за две. Уҭеиҭыԥш уԥсахыр уҭахызар, аспорт мацара ухәаӡом, иуфогьы уацклаԥшлароуп. Первым делом мы должны сократить объём употребления. Если мы это не можем сделать, то мы увеличиваем нашу нагрузку. Тем самым мы также выходим в дефицит. Ну, у нас уже очень много есть и программ, и информации, как посчитать свою активность, и таблиц очень много. Есть, например, у меня умные весы, когда ко мне приходит клиент, мы делаем взвешивание, делаем анализ тела, где показан наш калораж. И уже от этой цифры мы отталкиваемся. 90% алҵшәа узҭо иуфо ачыс ауп, иаанхаз 20 аспорт. Еилкаауп, аха аспортгьы ииашан уаҿызар ами? Это база базы. Это мы оттуда никуда не можем уйти. Как бы мы ни верили в чудо-таблетки, в чудо-спорт, не существует. Существует только правильное рациональное питание касаемо нас, нашего режима и как мы живём, и какая-то активность обязательно каждый день. Если это не спорт, то хотя бы активность, те же самые шаги, которые мы любим делать. Но здесь нужно понимать про технику, потому что сейчас у всех на слуху, что надо ходить 10 тысяч шагов, у нас по набережной все гуляют, но мы забываем про технику, про нашу спину, про наш таз, скорость, как мы ходим, потому что у нас есть прогулки, где мы идём с кофе, вроде бы сделали эти 10 тысяч шагов, но при этом ещё и потребили 350 калорий, пока мы пили это кофе. Вот, поэтому здесь тоже надо с умом подходить даже к понятию прогулки. Уажәшьҭа ихадоу ахь, аҽаршьцыларақәа. Здесь всё настолько индивидуально. Вот у меня, например, есть очень много направлений, начиная от самого активного и заканчивая пилатесом, где мы просто лежим. То есть нужно понимать, что может человек, его уровень физической подготовки, его травмы, его особенности. Зинаида раԥхьаӡа акәны сахьааиз срыцҳалшьап ҳәа сгәыӷуеит. Я вижу, что человек немножко где-то себя жалеет, вот, то я его не пожалею. Если же я вижу, что он старается, но у него не получается, то здесь я с ним уже вхожу в контакт и объясняю, что ничего страшного, мы всё сделаем, и мы вам поможем. Человек, который не занимался, боится, он может нарваться на специалиста, который его может перегрузить, либо неправильную технику поставить. И после тренировки человек будет испытывать боль. Плечи выправила. И держишь. И мы с тобой. И теперь пошли самое обычное упражнение, это ноги вместе врозь. Руки поднимаешь. Ширина плеч остаётся, широко не закидывай ноги. Живот сильный, колено поднимаешь, носочек вперёд. Я, конечно, всегда за базу движения. То есть это Начинаем работать со спиной, обязательно упражнения. Это махи, это отжимания, это подтягивания. То есть это база базы, которая она есть и будет. Абас ала ҳанҵамҭа хҳаркәшоит, ҩымчыбжьа анҵлак ашьҭахь алҵшәақәа гәаҳҭоит. Анна Лагәлаа, Ахра Амҷба, Шьыжьбзиа Аԥсынтәылас. Иҟалап, изаҳахьоу издыруа ари аинформациа, аха измаҳахьоугьы шәыҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит, убри аҟынтә иаарласны ишәзеиҭасҳәоит. Урыстәылатәи аспелеологцәа Аԥсны аҩныҵҟа аҭҵаарақәа мҩаԥыргон, дара иҿыцу аҳаԥқәа хәба рбеит. Зегь реиҳа еиҳау иҵаулоу аҳаԥы 300 метра рҟынӡа иҟоуп, егьырҭ 15-27 рҟынӡа рҽеиҭаркуеит. Аха уи иҵыхәтәантәи ихыркәшам усуп, избанзар ацәажәарақәа рыла ирҳәеит Аԥсны аҩныҵҟа иҟоу аҳаԥқәа рхыԥхьаӡара даараӡа ирацәоуп ҳәа. Иара аҳаԥқәа рнаҩсангьы Аԥсны иҟоу аҭыԥқәа, аҭыԥ ԥшӡарақәа иаҳдыруа, иаҳзымдыруа ирацәоуп. Аҭыԥқәа рахь ҳаиасаанӡа, насгьы ҳазҵаарақәа абарҭ рҭак иахьа иаҳзыҟаиҵоит ҳасас, ааԥхьара заҳҭаз, иара аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидат Инал Џьопуа иоуп. Шьыжьбзиа, Инал. Бзиа збаша. Аҭыԥ ԥшӡарақәа ртәы анысҳәа, Инал, угәы ишԥаанаго, Аԥсны иара иахьахәҭоу аҭыԥ аҿы иҟоума? Ҳәароуп, Аԥсны ҭоурыхлеи, культуралеи, ԥсабаралеи даараӡа ишбеиоу, аҳаԥқәа рҭҵааратәы ҳҳәозар, 80 ҳаԥы, ду аҳаԥы инархыҳәҳәа иоуп Аԥсны. Насгьы ҳаԥқәа аԥсабаратә баҟоуп, ишаҳдыруа еиԥш, даара иҵаулаӡоу аҳаԥқәагь ҳамоуп, имаҷымкәагьы. Аха ҽак аганахьала уахәаԥшуазар, аҭоурых, акультура аганахьала уахәаԥшуазар, аҳаԥқәа ихьшәоу ажәытә ахаҳә аамҭазы ауаҩытәыҩса дынхон. Азыҳәаны даараӡа уи аганахьалагьы, аԥсабара аганахьалагьы, аҭоурых аганахьалагьы, акультура аганахьалагьы ҵак ду амоуп, иҭҵаатәуп, ауаа идырдыртәуп, ахәыҷқәа идырдыртәуп, нас уи зҵаара иҵегьы ҳаракны апрессаҿгьы, анаукаҿгьы иҳәатәуп, иӡыргатәуп, ҳәарада. Иара нас аҳаԥқәа ртема атәы ҳаналацәажәа, иҳамҳәарц залшаӡом аԥсуа Прометеи, зыжәлари зыԥсадгьыли зиқәԥоз, ахышьҭыхра бзиа избоз, игәымшәаз Абрыскьыл ихьӡ ҳзавсӡом, ҳәарада. Иазгәасҭарц сҭахуп, уажәшьҭа акыр шықәса нас иҵуеит аҳаԥы аус ауеижьҭеи, уахь нас асасцәа, аԥсшьаҩцәа, иара аҭыԥантәи ауааԥсырагьы аҭаарц рылшоит. Абжьыуаа рган саналацәажәа, суазҵаарц сҭахуп, Инал, шәара нас аҵара анышәырҵома, мамзаргьы шәара нас анаука иадҳәалоу аҭоурыхҭҵааҩцәа еиуеиԥшым аекспедициақәа абжьыуаа рганахьала лымкаала иҟашәҵома? Аекспедициақәа рацәоуп, нас аԥхын ишәымдыруеи, археологиатә баҟақәа ауп ҳара нас лымкаала ҳара иҭаҳҵаауа. Исҳәар сҭахуп, вот, ҿырԥшыгас иазгар сҭахуп абри аҩыза абаҟа. Пианча захьӡу абаҟа, Цабал Кәыдры ахықәаҿ иҟоу. Ара, ари, нас, 20-тәи шәышықәсазы, 20-тәи шәышықәса азыбжазы експедициа дуқәа иҭырҵаауан, ари ихьшәоу ажәытә еиланхарҭа, палеолит захьӡу аамҭа иаҵанакуа. Ари 400-300 нызқь шықәса ашьҭахь ауаа еиланхон ари аҭыԥаҿ. Убас ари аҭыԥаҿы акультуратә ҿыгҳарақәа 6 метрак аҟынӡа инеиуеит. Неолит захьӡу аамҭа, мезолит, ахаҳәбжьаратә аамҭа иаҵанакуа апериодқәа рзы ара ауаа ҭынхон азыҳәан ари аҳаԥқәа, Аԥсны иҟоу аҳаԥқәа даараӡа ҵак ду рымоуп. Иара Амшын Еиқәа ахықәаҿ иҟоу аҳаԥқәа Аԥсны адагьы нас даараӡа анаукеи акультуреи аԥсабареи аганахьала ҵак ду рымоуп. Егьыс бжьыуа аганахь експедициақәа ыҟоуп, исҳәар сылшоит, даараӡа лассы-лассы ҳныҟәоит абри ҭоурых-культуратә аҭынха ахьчара усбарҭа инадҳәаланы идәықәырҵо ауп, ҳанырҭаауа ауп аҳаԥқәа ахьчаразы. Сара салацәажәарц сҭахуп 1961-тәи ашықәс азыҳәан иԥшааз аҳаԥы, усҟантәи аамҭазы, нас, Аԥсны иқәынхоз ақалақь Афон ҿыц аҟны игәымшәаз Гиви Смыр иҵыхәтәандаз атышахь дымшәаӡакәан дылбаауеит, иблала ибоит уаҟа нас аҳҭынра ҭыԥ, ус ҳҳәарц ҳалшоит, данхала аспелеологцәа иреиҳәоит иара даараӡа ишыԥшӡоу, ус ишыҟаҵәҟьоу агәра ргеит рхаҭагьы, аҭҵаарақәа анымҩаԥырга. Ажәакала, 1961 шықәса азыҳәан иаатуеит аҳаԥы, иара ихьӡгьы ахуп, иахьа уа еиуеиԥшым акоралқәа, асталагмитқәа, асталагматқәа, асталактитқәа уҳәа, аӡиасқәа, ацхыҽҽақәа, ажәакала, ирацәоуп иубаша. 11 уада ыҟоуп, аус ауеит, насгьы иҳәатәуп, уи ҳтелехәаԥшцәа, уара ибзианы иудыруеит, узеиҭасҳәозшәа иалҵуеит, аха имнеихьоу ателехәаԥшцәа рзыҳәан исҳәарц сҭахуп уажәы арган абжьгьы шахоу, избанзар аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан аконцертқәа еиҿыркаауа уаҟа иалагеит. Уажә минуҭӡак анҵамҭа рыдызгаларц сҭахуп, ҳтелехәаԥшцәа, кыр шықәса имцахьоу Афон ҿыц, мамзаргьы зынӡаск иҟамыз, анаҩс ари атемахь ҳхынҳәуеит уаргьы саргьы. Иџьашьахәу, еснагь зыԥшӡара ауаа рацәа адзыԥхьало Афон ҿыцтәи аҳаԥы иахьа ҳаҭаарц акәын, аха, ишыжәбо еиԥш, амш цәгьоуп. Аха амш аныбзиахалак, ҳара ҳанҵамҭа еиҳагьы инарҭбааны ихацҳаркуеит, уажәазы маҷк аҭоурых шәзеиҭаҳҳәоит. Дарбанызаалак Афон ҿыц иаҭааз аҳаԥы дымҭалакәа дызцом. Ари аԥсабаратә цәырҵра иахәаԥшырц иаҭаауа аԥсшьаҩцәа есышықәса рхыԥхьаӡара иацлоит. Уи Афонтәи аԥшӡарақәа иахьыруаку адагьы, ақалақь шьақәзыргыло аҭыԥ хадақәа иреиуоуп. Аӡынтәи аамҭазы аҳаԥы мчыбжьык хынтә аус ауеит, аԥхын акәзар, есыҽны, ашьыжь инаркны уаханӡа. Аҳаԥы аҭаларазы иҟоуп аԥҟарақәа. Уи аҩныҵҟа иҟоу аҳауа ҷыда аиламгараз мышкы 1000-ҩык реиҳаны иҭалар ҟалом. Афон ҿыцтәи аҳаԥы иамоуп азалқәа жәба, урҭ рахьтә фба атуристцәа рзы еснагь иаартуп, ҩба мчыбжьык ахьтә знык, аха ишԥанеитәу уи аҭыԥ аҟынӡа? Уажәы ишәзеиҭасҳәоит, уи збарц иаауа асасцәа иара аҟынӡа адәыӷба инанагоит, 3 минуҭк рышьҭахь аҭааҩцәа рҿаԥхьа иаатуеит адгьыл аҵаҟа иҟоу аԥсабара иаԥнаҵаз алакә ҭыԥ. Аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа сааҭк инацны ирзеиҭарҳәоит аҳаԥы аартра шыҟалаз аҭоурых, хаҭа-хаҭала залцыԥхьаӡа иазку аинформациа, аха аҳаԥы иамоу ахатә ҷыдарақәа инарықәыршәаны ҽнак иалагӡаны уахь иҭало ауааԥсыра рхыԥхьаӡара ҳәаак амазароуп. Аекскурсиақәа гәыԥ-гәыԥла имҩаԥысуеит, ҽнак иалагӡаны 25-27 гәыԥ анҭало ҟалалоит. Иџьаушьаша, мамзаргьы маҷк узыцәшәаша аԥсабара арҿиамҭа мбакәа, Аԥснытәи ацара иашам ҳәа зыԥхьаӡо рацәаҩуп. Ааигәа Афон ҿыцтәи аҳаԥаҟны имҩаԥган зеиԥш ыҟам аныҳәа. Уи аҩныҵҟа иҭалаз ауаа ашана рыблала ирбеит, ииашаҵәҟьаны араҟа улаԥш иҵашәо рацәоуп, аха азалқәа руак аҿы егьырҭ раасҭа уамак ала иԥшӡан, иқәгылон Аԥснытәи аҳәынҭқарратә хортә капелла. Аҭыԥантәи акапелла ахьықәгылоз аспелеологцәа рзал ҳәа иашьҭоуп. Аклассикатә шәақәа инадыркны Қьырса ныҳәа иадҳәалоу амелодиақәа рҟынӡа иуаҳашаз рацәан. Аурашьа, шьардаамҭа, ауардын реиԥш иҟаз аԥсуа шәақәа ангоз аҳаԥы иаҳагьы аҽарҿыханы ирыцнаҳәозшәа ахор рыбжьы иацхраауан. Ашәа анҵәамҭаз еиҭа секундқәак ахор рыбжьы ныҩуан аҳаԥы аҩныҵҟа. Афон ҿыцтәи аҳаԥы аартҩы Гиви Смыр ианиаамҭаз иҳәахьан, иара убри акәын дзышьҭазгьы, аԥсабара иаҳнаҭаз аԥшӡара азышәаҳәаразгьы аҭыԥ амазароуп ҳәа, иахьа ус иагьыҟаҵәҟьоуп. Аԥсабара иаҳнаҭаз аҭыԥ пату ақәҵаны азышәаҳәара акыр иаԥсоуп, убла иабаз аԥшӡареи улымҳа иаҳаз анотақәеи анеицыло абри аҩыза ашана ҟалоит. Ҳафон ҿыцтәи аҳаԥы иузаҟәымҭхо ихьӡ адҳәалоуп Гиви Смыр. Иара иоуп 1961 шықәсазы изыԥшааз. Аҭааҩцәа рзы аҳаԥы аусура иалагеит 1175 шықәса рзы. Иахьа уажәраанӡагьы Аԥсны ахсаалаҟны ауаа рацәа здызыԥхьало ҭыԥуп иблахкыгоу Афон Ҿыцтәи аҳаԥы. Абас еиԥш иҟоу аҳаԥқәа рҟынгьы инхозма ауааԥсыра? Мап, ари нас Афонтәи аҳаԥы лымкаала ҳалацәажәозар, ара уаҩытәыҩса реиланхарҭа ҭыԥ ыҟаӡамызт. Афонтәи аҳаԥы, избан акәзар, даараӡа иҵаулоуп. Ажәытә аамҭазы асҟак иҵаулоу аҳаԥқәа рҿы ауаа ҭынхаӡомызт. Нас 20, 40, 40 метра инаҩсны иҭаланы иҭынхартә алшара рымаӡамызт ари аепоха азы. Араӡа нас абыс аҳаԥы аҭаларҭа ҭыԥ, алагарҭа ҭыԥ аҿы акәын иахьҭынхоз. Усоуп ишыҟоу. Инал, исҳәарц сҭахуп, уара Аԥснытәи аҳәынҭқарратә ҵараиурҭаҟны аҭоурыхҭҵаара акафедраҿы алекциақәа урзаԥхьоит астудентцәа. Иаҳзеиҭаҳәа, астудентцәа иахьатәи аамҭа азыҳәан рыртәарагьы ус аламала имариаӡам, нас аамҭа цацыԥхьаӡа ахәыҷқәагьы астудентцәагьы рҽырыԥсахуеит рҳәоит. Иара ахатә ҭоурых, аҭоурых ахаҭа аинтересацуп, аха иҟоуп ианымӡырҩуа, иҟоуп ианыӡырҩуа џьоукы, иҟоуп ианеибабжьахуа. Исҳәарц исҭаху, убырҭ рхылаԥшра, рыӡырҩра излаулшои уара аанкылара, нас аинтерес рзаҵаҵара алекциа? Ҳазхысыз аибашьра ду ашьҭахь, 1996 шықәса инаркны Алик Николаи-иԥа Габелиа аҭоурыхтә факультет аиҳабыс имҩаԥигоит Аҟәатәи абааҿы Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҭоурыхтә факультет аҵара зҵо астудентцәа зегьы ахижьуеит археологиатә практика Аҟәатәи абаа ду аҿы. Нас саргьы шықәсқәак лекциақәа срыԥхьоит. Теориа акуп, ҳәарада, уигьы даараӡа астудент бзиақәа ҳамоуп, аҵара бзианы изҵо даараӡа, лымкаала аҭоурых, археологиеи, Аԥсны акультуреи, Аԥсны абаҟақәа рыхьчарагьы знапы зыркырц зҭаху астудентцәагьы ҳамоуп, ҳәарада. Аха абри апрактика, аԥхын апрактикаҿ ҳаназнеилак, даара лымкаала астудентцәа убартә иҟоуп, аҭҵаарагьы шырҭаху, даараӡа шьымҭан шаанӡа инаркны аусура аҭахуп, нас ари ус мариам, археологиатә ԥшаарақәа. Аха иацәаашьаӡам. Аха иацәаашьаӡам, даараӡа аинтерес рзаҵаны иазнеиуеит азыҳәан. Иара абри аҭҵаарақәа, аекспедициақәа анымҩаԥыжәго, аинвентар ала шәеиқәшәома, шәеибыҭома, дара изларжуеи ажәакала? Методика ами, методика ҩуп, теориаҿы ари археологиатә ԥшаахрақәа методика ҳалацәажәоит, еибаҳҳәоит, астудентцәа иреилаҳаркаауеит. Нас убри ашьҭахь шьҭа актәи амшқәа рзы практикаҿы идҳарбоит, ииашаны ишазнеиҭоу ари аус аҿы. Иуеиԥшым амругақәа ауп археологиаҿы, нас даараӡа иуадаҩу атехнологиақәагьы ауп, ахимиа иадҳәало, афизика иадҳәало, нас иртәы ҳҳәаӡом. Егьыс ақыҭанхамҩатә мругақәа рылагьы ужыр ауеит, ихы иалху мругақәа рылоуп, нас ишалаго аԥшаахрақәа. Еилкаауп, ус иара алымкаала уара ухаҭагьы уаналахәыз, иаҳҳәап, ухаҿы иазаанхаз, мамзаргьы еиҳа аинтерес ахьузаҵаз аекспедициақәа руак угәалашәома амш? Баҟақәа рыла усгьы Аԥсны беиоуп, 1500 инареиҳаны баҟақәа ҳамоуп азыҳәан ҳахьнеихьоугьы рацәоуп, аха абри ашьхарақәа рҿы иҟоу абаҟақәа даараӡа аинтерес рымоуп, ажәытә ауаа рынхарҭа ҭыԥқәа. Вот, исҳәарц сҭахуп, иацы ԥсыхьахәаԥшра ажурналистцәа ҳаман, абаҟа Каман хыхь абаҟаҿы ҳаан, 750 метра амшын аҩадара, амшын аҟнытә аҩадараҿы иоу абаҟаҿы, даараӡа аинтерес амоуп абаҟа, ҳаиҭызцауа абаҟақәа актәи зқьышықәса ҳаиара иацныҟәо абаҟақәа роуп. Уажәы уара иуҳәеит ашьхараҿы иҟақәоу ҳәа. Хыхь ашьхақәа рҿы аҭҵаарақәа лассы-лассы имҩаԥыжәгалома? Ашьхараҿы Аԥсны Ашьхарақәа рҿы експедициақәа маҷымкәа имҩаԥган Аԥсны археологцәа рыбзоурала, аха уи нас ахатә специфика амоуп аусура, ашьхараҿы аусура есыҽны ихалатәуп, илбаатәуп, ма палаточный лагерь захьӡу абаза ду ҟаҵатәуп азыҳәан, уи шықәсқәа рахь, шықәсқәак рахь зныкоуп, ма знык-ҩынтәоуп амҩаԥгара алшара анҳамоу. Ҳҭахуп лассы-лассы, аха ицәгьоуп, атехника ӷәӷәа аҭахуп азыҳәан, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы уи аҩыза експедициақәа маҷын. Еиҳа абри амшын ахықә иацнакуа, ишыжәдыруа еиԥш, Аҟәатәи абааҿы Алик Николаи-иԥа аекспедициа мҩаԥигоит, Генас експедициақәа мҩаԥысуеит аԥсуа археологцәа, хадара ззыруа експедициақәа, еиуеиԥшым експедициақәа мҩаԥысуеит Гәдоуҭа араион, убысоуп. Ажәакала, зехьынџьара имҩаԥысуеит, аус мҩаԥгатәқәа шцац ицалоит. Инал, ари аамҭа уажә маҷк адкылара ҟасҵарц сҭахуп, избанзар ахәыҷқәа раамҭа ҳааины ҳанҭагылеит, дара рзын ари нас раамҭа ҳара ирымаҳхӡом, убри аҟынтә хыхь иазгәаҳҭеит, нас аԥсуа Прометеи Абрыскьыл иӡбахә, уи дыззымдыруа, бзиа дзымбо хәыҷ дыҟамзар ҟалап, аха сгәы иаанагоит, ирацәаҩуп Абрыскьыл дызиааиуаз ауаҩы дшыҟалазгьы ззымдыруа аҭоурых. Убри аҟынтә иаарласны ишәзеиҭасҳәоит уажә зегьы, анаҩс иара нас имультфильмгьы шәзаҿасгарц сҭахуп. Абрыскьылгьы ииааиуаз ҟалеит, анцәа еиҳау аӡәгьы дыҟаӡам, убри аҟынтә Жаныхә ашҭаҿы аԥааимбарцәа изыԥшын, ажәцәа кадыршәит. Иара Абрыскьыл Ерцахә ашьхаҟынтәи данкаԥа, дықәҵәран аԥааимбарцәа дыркуеит, дырҳәынҷоит, аҳаԥы дҭаркуеит иҽгьы иаргьы. Уаҟа иара дахьҿарҳәаз дҭыҵырц иҭаххоит, аха аҵыс сасра изааины иқәтәоит. Ижьаҳәа аашьҭыхны аҵыс дасуеит ҳәа данынеихалак еиҳангьы, иара ихаҭа, ихатәы шьаҟа адгьыл иҵаицалон. Ажәакала, иахьа уажәраанӡагьы ус даҿуп ҳәа ҳәамҭа ыҟоуп, аха иҳаздырӡом уи иашоу мамзаргьы мап. Абрыскьыл, ажәакала, дахьҭаку жәбарц шәҭахызар ахәыҷқәа, мамзаргьы иара иҭоурых еилышәкаарц шәҭаххар, шәа мамеи папеи рабжьыжәга, шәца Отаԥ ақыҭа. Ифырхаҵареи игәымшәареи жәбарц шәҭахызар, анаҩстәи амультфильм даҽаџьара иамгакәан шәахәаԥш. Ажәытәӡа зны Аԥсны дынхон Абрыскьыл захьӡыз фырхаҵак. Ирацәаӡаны афырхаҵарақәа ааирԥшхьан. Уажәы ишәзеиҭасҳәар сҭахуп Абрыскьыл ифырхаҵарақәа руак. Абрыскьыл даныхәыҷыз инаркны имч ԥишәон, адомбеи қәа драцлабуан. Иара иман рашк, Бзоу захьӡыз. Бзоуи иареи иҩызцәахеит ахақәиҭра аҭаны аԥсы анеиқәирха ашьҭахь. Атәыла ашәарҭара ианҭагылоз, ацәгьоуцәа анақәлоз, Абрыскьыли Бзоуи еидгыланы урҭ ирҿагылуан, ирабашьуан, аиааирақәа ргон. Уажәы ҳазлацәажәо ахҭыс аныҟалоз аҽны Абрыскьыл аҩны дыҟан, шьыжьхьафара дазыԥшын. Абар анаҩс иҟалаз. Бзоу, изакә шаноу ари иҟауҵаз? Ҳа, изыҟамҵо акы ыҟам. Излыхои? Иахьӡи ара? Ариу? Апатефон. Схала исхәыцит. Ҳа, ассирқәа уӡбоит. Уф, ари ԥсыршьагоуп. Аа, уи зегь бзиоуп, аха ҳбысҭа анбаҟало? Ме, ҳамца ҟәша ицәаз умбаӡо? Абысҭа бзиа убоит, амҿагара уҭахӡам. Заа иумҳәоз. Уажәыҵәҟьа иаазгоит. Е? Ажәлар еизаны игылоуп. Акыр ҟаламашь? Уа, бзиала шәаабеит, шәааи аҩныҟа. Абзиара умаз, уцхыраара ҳаҳәарц ҳааит. Шәаазгеи? Цәгьарак ҟалеит ҳәа смаҳац. Ишԥоумаҳац? Адауаԥшь дуӡӡа ҳқыҭа дақәларц иҭахуп, ажәлар шәаны иҟоуп, уара уда уи уаҩ дизынкылом, иҳауҳәои уара? Уара, Акыр ҵуан фырхаҵара ҟасҵар сҭахижьҭеи, аҩны сышҭаз сыԥшыхь сагеит. Уара, изаҳауа закәи? Сара сыхиоуп! Шәсыхәаԥш, сымч агарҭа сымаӡам! Абрыскьыл, дад, уаасзыӡырҩи, саргьы уфырхаҵара схы аласырхәырц сҭахуп. Макьана сыӷәӷәоуп. 120 шықәса заҵәык роуп исхыҵуа, исылымшо арбану? Уԥшла! Ӡаанышәымкылеи! Иумчу збоит, убри азы уара ара уҟаз. Ҳаанӡа ақыҭа уахылаԥшла. Уиашазаргьы ҟалап. Сара ақыҭа сыхьчалоит, Абрыскьыл. Сԥырны сцан сабџьар аазгапи. Ҳаи, абааԥс, уҩны умтәа. Аа, абар, абырг бзиа. Уҭынчыз, Абрыскьыл. Уи, уара. Амҩа сықәларц уажәыҵәҟьа сҽеибыҭан сааиуеит! Уи! Шьҭа сеибыҭоуп! Дәықәышәҵа! Аҳабзоу, уԥры ажәҩан ахь! Абрыскьыл, иухашҭма? Сымҵәыжәҩақәа макьана ирзымҳаӡацт. Ус анакәха, шьапыла удәықәла. Уи сылшоит. Ажәлар, шәус збошәа ишәыԥхьаӡа! Ҳа! Ух, иузыԥшымзаруандаз, Абрыскьыл! Ԥхьаҟа, Бзоу, ԥхьаҟа! Чоу! Уҽырӷәӷәа! Афырхаҵара сазыҟаҵоуп ҳәа уҽхәон. Шаҟа ирлас уааԥсазеи? Еснагь ахәыҷы уџьушьома? Узаҟароу умбаӡои? Сҟәаҟәа ԥумҵәеит. Уара уцала, са сухьӡоит. Ибзиоуп, сцалап, уԥсы ааиҭак. Оо, абар адау ишьҭрақәа. Урҭ амҩа сықәырҵап. Сымҩа сықәуп, ԥхьаҟа сцоит, амра шәахәақәа сшаԥхоит. Уфырхаҵазар уара, излымшо рыцхрала џьара. О, афырхаҵа, снаӡоит амшын аҵа, аӡә иусқәа цәгьазар, иқәсырхоит. О, афырхаҵа, ахьшь саҩызоуп амца, ацаҟьа сагәылсны иԥыха изгоит. Ашьха аҷкәын са снаӡоит, уантәи агаҿа зегь збоит. Ацәгьа зуа дызбар убра, ԥыха дықәысҵоит сара. О, афырхаҵа, снаӡоит амшын аҵа, аӡә иусқәа цәгьазар, деиқәсырхоит. О, афырхаҵа, ахьшь саҩызоуп амца, ацаҟьа сагәылсны иԥыха изгоит. Сыдгьыл ҭынчызарц, сышьҭларц, сазыхиоуп исыхьчаларц, сыжәлар еигәырӷьоит сбара, ҳамҭас еиӷьу збом сара. О, афырхаҵа, снаӡоит амшын аҵа, аӡә иусқәа цәгьазар, деиқәсырхоит. О, афырхаҵа, ахьшь саҩызоуп амца, ацаҟьа сагәылсны иԥыхха изгоит. О, афырхаҵа, снаӡоит амшын аҵа, аӡә иусқәа цәгьазар, деиқәсырхоит. О, афырхаҵа, ахьшь саҩызоуп амца, ацаҟьа сагәылсны иԥыхха изгоит. Схьалазар ҟалап, сабаанаги? Сишь? Изаауа закәи? Иаауа закәи? Аа? Бзоу ахьаауа, ахаҭаҵәҟьа! Абрыскьыл! Аган уҽаҭа! Удысны узгылоит! Усыхьӡала! Изакә шану ари изықәтәоу? Абрыскьыл, ҳаины ҳаҟоуп. Маҷк ҳаԥсы ҳшьап. Абар! А? Бзоу, ашьшьыҳәа убжьы умырган. О! Сҳәызмырцәои, уара? Баалеи арахь бхәыҷы дбыманы. Абрыскьыл, уаагыл, усзыԥшу уара. Излазбо ала, ара ацқьара закәу рыздырӡом. Аҟьамсар зынӡа ирхыҵәеит. Ҳа, ҳшаауаз рыздыруамызт, умбо? Абар адау ихангьы. Убжьала, уара! Аҩны дҟаларышь? Аԥшәма! Абрыскьыл, ара аӡәгьы дыҟамзар ҟалап, уала ҳцап аҩныҟа, а? Уаагыл, шьҭыбжьқәак саҳауеит. А! Шәызусҭада? Ишәҭахыда ара? Ҳа, абриоума адау ҳаззырҳәо? Дарбану ара ҳҭынчра еилазгаз? Шәара шәоума, ашьашьанцәа? А? Дада! Абарҭ ацәыршәагақәа сара исхыччоит. Абрыскьыл, хырԥашьа змам уск сымоуп. Араҟа уҟаз, сара ушәзааиуеит. Сара Абрыскьыл соуп. Уск азыҳәан суацәажәарц сааит. Закәи? Иусырбап сара ахәыҷыргәаара захьӡу! Уааи, ус акәзар! Опа! Шаҟа икьакьоу ари ицәа! Уара уоума ара афырхаҵа ҳәа изышьҭоу? Абрыскьыл! Уааи, угыл, угыл! Сгәыдла ара, угыл! Уааи, угыл! Адауа даауеит! Угыл! Сҭызуит уҳәама? Афырхаҵа! Уаагыл! Абас уҩны, Абрыскьыл! Уааи, усыхьӡар, иулшо! Фба, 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 Абрыскьыл, уааԥшы, уажәы сзыҟаҵаны снеиуеит! Аԥшьца! Ари хазы иаауа закәи? Сыбӷа усгьы иҽеимызт, зынӡа даалҟьеит адаужә. Сихәом, сиааиуам ари Абрыскьыл захьӡу. Сшыбзиоу сцалар еиӷьуп. Абар иаргьы! Усхы. Ау, Абрыскьыл, усхәыц! Угыл, адау! Ус наҳагӡа! Уаиааит, уара, уаиааит, усхәыц, усылмгьысын. Аиааира игеит Абрыскьыл! Ара уаси! Ҳа! Иубама, Бзоу! Ҳа-ҳа! Абасала Абрыскьыли адауи еибадырит. Маҷк рыгәқәа неибырхазаргьы, уи ашьҭахь еинышәеит. Абрыскьыл, ухаҵкы, сара ақыҭа сақәларц сгәы иҭаӡамызт. Абра аӡәы ужьаны уааишьҭит усҿагыларц азы. Уара уфырхаҵоуп, избоит, саргьы сфырхаҵоуп. Уааи, уи аҵкыс ҳаиҩызцәахап. Угәы ианааҭашәо абри урашьшьана игәыцны абра усзаала. Даара суеигәырӷьоит. Оо, сара сазыразуп, адау. Иахьарнахыс уареи сареи ҳаиҩызцәаз. Амала, изуцәыз ари асҵәҟьа ирҳәашьа имоума саргьы? Акгьы амаӡамызт даараӡа. Ус иалҵит, смахәҿа иауам. Абрыскьыли адауи анеиҩызцәаха ашьҭахь, ирашь дақәтәаны аҩныҟа ддәықәлеит. Аҩсҭаа ацәгьаҳәаҩ иакәзар, уи игәы каҳаит. Абрыскьыл ииааиуа уаҩ дшыҟам ала агәра игеит. Абрыскьыл ахьӡ рҳаны даныгьежь, ижәлар иеигәырӷьаны иԥылеит. Уи нахыс Абрыскьыл убри ифырхаҵара Аԥсны жәабжьны иаанхеит. Ҳаиқәцәажәара иацаҳҵоит, Инал, абас еиԥш иҟоу азҵаара усҭарц сҭахуп. Аҵыхәтәантәи аамҭазы асоциалтә бызкаҭаҳақәа рҟны лассы-лассы иаҳбарҭахо ҳалагеит абас еиԥш иҟоу агәаанагара: Аԥсны иҟоу адольменқәа рықәра Мысратәи апирамидақәа раҵкыс 500 шықәса иреиҳауп ҳәа. Уи ус аума? Насгьы анаҩс иашьҭанеиуа даҽа зҵааракгьы, ас сызҵааз, избан акәзар, Қырҭтәылатәи аҵарауаа ус иалацәажәо иалагеит, уаҟа иҟоу адольменқәа ҳара ҳауп изыргылаз ҳәа. Усҟантәи аамҭазы иашаҵәҟьаны инходаз, ирҳәо агәаанагара нас уақәшаҳаҭума уара? Мап, уи узақәшаҳаҭхаӡом, аҵыхәантәи салагоит шәызҵаарақәа, узақәшаҳаҭӡом, избан акәзар, ари рҿаԥшра даараӡа имариоуп. Ишаҳдыруа еиԥш, дольменқәа ыҟоуп Аԥсни Нхыҵ Кавкази. Иара Аԥсынгьы Кәыдры ахықә анаҩсан дольменқәа ыҟаӡам. Избан, нас, уи анаҩсан Кәыдры анаҩсан изыҟамгьы еилкааӡам анаукаҿ. Еиуеиԥшым атеориақәа ауп, ҳәарада, аха, нас, ари ирҳәо иашазҭгьы, Кәыдры анаҩсангьы дольменқәа ҟалон. Аҟнытә, ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны 90 дольмен ыҟоуп. Иара зегьы иреиҳау адольменқәагьы ахьыҟоу Аԥсноуп. Аҟнытә ари атехнологиа ҳа ишаҳҭо убартә ҵабыргны иҟами, анаукаҿгьы усоуп ишҩу ишанугьы. 19-тәи шәышықәса, 20-тәи шәышықәса ианалага аамҭа, 19-тәи шәышықәса рынҵәамҭеи 20-тәи шәышықәса алагамҭеи азы аҭҵаара иалагеит, даараӡа аинтерес змоу аусумҭақәагьы ыҟоуп, аха иҭҵаатәугьы маҷым. Тапи ақалақь Афон Ҿыци ҳрыбжьан, нас ус иҟалеит ҳцәажәара. Уажәшьҭа сааҭгыларц сҭахуп абжьара Аҟәа ақалақь аҿы. Иара нас ахы мҳәакәа аҭоурых зегьы-зегьы узҳәаӡом, убри аҟынтә избан Аҟәа, Аҟәа залысхыз, избанзар Аҟәа жәытәӡатәиу ақалақьқәа ируакуп. Раԥхьатәи ахьӡгьы Аскуриада арҭ ҩыџьа аишьцәа рҟынтә иаауеит, Кастори Полидевки, дара аргонавттә ныҟәарақәа ирылахәын, насгьы иҟалап аҵыхәанӡа иҭҵамкәа Амшын Еиқәа иазынхаз иҭахаз амаӡақәа ыҟазар. Зыӡбахә сымоу уажәы ижәытәӡатәиу Диоскури ақалақь амшын нас аҵаҟа иазынхаз ауп. Иара сазааҭгыларц сҭахуп 1953-тәи ашықәс амшын еиларсрақәа аныҟалаз ахаҳәтә ҭӡы амшын аҵан иԥшаан. Аҭҵаарақәа анымҩаԥыс, урҭ рыбзоурала ишьақәырӷәӷәан ари аԥсыжра стела ахәбатәи ашәышықәсазы иаҵанакуаз шыԥшааз, уа иара Бырзентәылантәи иааган. Аҟәа аҳабла зышьцылахьоу ибжоу аҭӡамц амармалташь лыхк уажәы ҳара ҳзын баҟак иаҳзаҩызахеит, избан абаҟа, избанзар аӡы иагаз ақалақь ҳханаршҭӡом, аҭоурыхгьы ҳахьнарԥшуеит. Уажәы аӡамшын иагаз ақалақь иазку анҵамҭа рыдызгаларц сҭахуп ҳтелехәаԥшцәа, анаҩс ари атемала дырҩегь аицәажәарахь ҳхынҳәуеит. Ажәытә аамҭа иаҵанакуа аҭоурых хыҵхырҭақәа, иҟалахьаз ахҭысқәа иаарылукааратәы иҟоуп аргонавтцәа ирызку амифтә ҳәамҭа. Ажәабжьны мацара акәымкәа, инарҭбаан аҭоурых ианхалартә еиԥш ишыҟалаз дазааҭгылеит археолог Гарик Сангәлиа. Изыхҟьаз убри ауп, Микентәи ацивилизациа, ажәытәтәи ахеттә цивилизациа ишнеиуаз еихәлашәо иалагеит. Аҽакала иуҳәозар, иаркы-ирцәҳәа инеиуаз аҭоурых, аиҩхысларақәа ирықәшәаз ихҟьаны, аҽырмаҷны, убыс ианыҟала, нхара-нҵыра, ҟазара, аекономика аганахьала, еиҵасуа иалагеит, царҭа-аарҭа рмоуа, абри ҽыҵгас иҟалеит, ихадароу ҽыҵгас иҟалеит, аҟазацәа арҿиара иаҿу, иҟарҵо рнапкымҭа, агарҭа-аарҭа роурцы, иҵегьы инарҭбааны, еиланаа ртәыла инҭыҵны, убарҭ ақалақьқәа инырҳәаа инҭыҵны, ахәаахәҭра, ауаа дырбара. Уаанӡа иахьынхоз рнаплакы маҷхо ианалага, ахәаахәҭра амҽхак арҭбааразын рҳәаақәа ирҭымҵыр ада ԥсыхәа рымамызт, убри аҟынтәи иԥшаатәхеит ахырхарҭа. Убыс аӡбахә раҳаит, иҟоуп тәылак Кавказ аҿықә аҟны, усҟан ажәытә Аԥсны, Колхида ҳәа изышьҭаз агәаҟны, Фазис, Аԥсара, Камԥсис, егьи абас аԥсуа хьыӡқәа ахьамаз, егьи абас иахьыҟаз роуп аиҿкаара ахьымҩаԥысызгьы. Абра иалшоит амазара, культура, лаԥш барах ирбаша рыдыркылар ҟалап, ирҭаххар ҟалап ҳәа ус ргәы иаанагеит. Убыс иҟалеит Кимериа, Амшын Еиқәа аҩадатәи аҿықә, убрагьы иаҳҳәап, џьармыкьа ҳасабла иаҳҳәап, Херсонес шыҟалаз, Херсонес абырзен қалақьқәа зегьы-зегьы ираҳҭны қалақьуп, абра инхои зегьы рзын, ҳара ҳаиԥш иааны абра рынхара иалагаз рзыҳәан ҳәа абас рҳәоит абас. Аргонавтцәа ҳәа зыӡбахә ҳамоу арахь раара иақәиҭызтәда, уи ҟалашьас иамаз? Аиашаз ус имариамызт, дара ишаарҭаххалак еиԥш рымҩа аартымызт, дазааҭгылоит аҭоурыхҭҵааҩ. Инеины аныхабаа аҟны Оракул иеиҳәар акәын рымҩа ахьышьҭоу, рхы абахәо, убри қәшаҳаҭрак риҭар акәын, ҽакала иуҳәозар, санкционировать убыс акәын, избанзар, ишыжәдыруа еиԥш, еилантәыла ажәытә ацивилизациақәа аныҟазгьы анаҩсангьы закәантәылан. Ус ишуҭаху уаалҟьаны, сара абна сцоит, сара абна сцоит, исҭаху ҟасҵоит ҳәа ус иауӡомызт. Убри аҟынтә, арахь рхы дырхар акәын, еиҿцәажәарак ҟарҵар акәын, абас аиҿкаарақәа зегьы-зегьы ҟарҵаанӡа, ари агеографиа иабаҟоу, узнеиуама ӷба дула, арҭ зегьы-зегьы аазгодаз, иалҵуама ацашьа, абарҭ зегьы рыӡбар акәын, иҭырҵаар акәын. Аҳәамҭа ишҳаилнаркаауала, раԥхьа иааз ҳәа иԥхьаӡоу мҩас ирыман амшын, еилкаауп аӷба маҷла зегь шзыӡхымҵуаз, араҟа ицәырҵуеит даҽа зҵааракгьы. Абри аганахьала аҭоурых иазымдырыз абарҭ аргонавтаа роуп раԥхьа издырыз ҳәа зырҳәогьы убри азыҳәан ауп. Избанзар, аӷба хәыҷы убыжьҟьар ауан, уцар ауан. Абри Амшын Еиқәа уанналалоз, Босфор уанаахыҵуаз, убра Симплегады ҳәа иҟан. Убри иаанагоз убыс акәын, абарҭ ахрақәа абас еинҟьоит, еизааигәаны иҟоуп. Аӷба ду бжьысшьа амаӡам, избанзар, иамбаӡац, изакәу здырӡом ҳәа, абас инықәыршәшәа ицәажәон дара ажәытәуаа. Ирымҳәози, аҭоурых анырҩуаз, усҟан ус акәын ишааз, алогографцәа ҳәа ыҟан, амифографцәа ҳәа ыҟан, убырҭ рыбызшәала акәын аҭоурыхгьы ишцәажәоз. Аӷба хәыҷала инбжьҟьаны. Аӷба хәыҷала иаауан, аха аӷба ду аагара цәгьан. Насгьы Амшын Еиқәа агәҭа ааихҵәаны имцаӡацызт. Уи ицо ианалага анаҩсан ауп абри аԥшьбатәи ашәышықәса ҳиар ҟалаанӡа. Иарбан аамҭоу, иарбан шәышықәсоу аргонавтцәа арахь ианықәнагалаз, ишԥаҳанаҳәо аҭоурых? Троиантәи аибашьра аныҟаз, абиԥараки дареи уамак еиҩырымгеит, абри раԥхьа абра дара нкылнагаз ҳәа убас аӡбахә рҳәоит. 1250, 1240, ари ахеттә ҳәынҭқарра ааикәацәеит, Микентәи ацивилизациа аҵыхәтәантәи аетап аҟны инеихьан, убысҟаны абарҭ рхы иҭашәеит. Рхы иҭашәан, аргонавтаа шԥыкәу, Аргос ҳәа иццаку ӷбак ахьзымнеиуа инеиуа, абри аӷба Аргос ахьӡын. Аҭоурых аҟны иаанхо аҳәамҭақәа еиҳарак зегь фырхаҵаратәқәоуп ҳҳәар ҳҩашьаӡом. Раԥхьаӡа акәны аӷба иҭатәан амшын ахылара згәаӷьызгьы ус еиԥш рзырҳәоит, мифтә ҳәамҭан ишаарԥшугьы. Абри аӷба Аргос иҭоу аӡсаҩцәа рыхьӡоуп иаанарԥшуа дара, фырхацәак иаарыдымҩыло, иреиԥшны абас иахәаԥшуеит, рыхьӡқәагьы еилкаақәо ыҟоуп, иҭатәақәа зегьы изы анаука аҟны. Ишыԥхьаӡо ала, аабатәи ашәышықәса, абжьбатәи алагамҭа иахымгакәаны, абри иадҳәало ахҭысқәа, аҭоурых хҭысқәа, иазышәарыцо, рхы анкылыргаз, абас аашьас иарҭаз, абри зыргәаԥхаз, абри ҳәа анаука аҟны, иаҳҳәап, Одиссеи Илиадеи рдатировкақәа рықәра иахымгакәан иаԥҵаз ҩымҭақәоуп ҳәа иԥхьаӡаны иҟоуп, иамазкуагь даҟаӡам. Аԥсны иаман ахырӷәӷәарҭақәа маҷымкәа, урҭ аиҳабацәа рыман, итәан ар, анапҟазара шьақәгылахьан. Аҳәамҭа ишаҳәо ала, анхаҩыжәлар рыӡбахәгьы аарԥшуп, иҟан аҳҭынрақәа, иара убас дыҟан Ает ҳәа изышьҭазгьы. Убри Ает аӡәгьы дызиацлабӡом аҳәоит аргонавтаа ирызку амиф аҟны. Уи иацлабшьа амаӡам, иҭаххар уи Елладагь дақәлоит рҳәеит. Убыс ицәшәатәуп, убри аҟара амч имоуп ҳәа. Арҭ ахьааиз нас иааидкыланы, абри имаз амшхәыбзазара, абеиара, дыӷәӷәаны дҟазҵаз зегьы-зегьы абас изкылси абри асимвол ахьыуасцәа еиԥш, абри абеиара унарбо, абри иԥшьоу уск еиԥш иахәаԥшуа, абри ауаса ацәа, абри символ рауеит. Ает захьӡыз дныҳәаҩын, итәыла иныҳәон, амч ӷәӷәа иман, аргонавтцәа анааи рхы здыркылазгьы иара иоуп рҳәоит, ахьтәы уасцәа ҳәа иаарԥшу убраҟоуп иахьцәырҵызгьы. Аныҳәаҩ иоуп абни ауаса ацәа зтәу. Закәанла усоуп ишыҟоу. Иара итәы имазароуп, иара итәуп, уи аӡәгьы игаӡом. Ус анакәха, ари символ рауеит, абри аҳ дуӡӡа, аҳ ӷәӷәа иҟоу, убри иҟны ҳцаны, ҳара ҳаԥсы ҿызхуа убри ҳаиҭап, абеиара убри ҳаурц иалагап, нас ираӡынхап, ихьхап, иха, аџыр зҳәази, шабас абас, абри ҳаԥшаап, аказы абра ҳкылнагар, ҳаидикылар ҳәа, абас ауп аҩымҭагьы, иара аҭоурыхгьы ҵакыс иамоу. Убыс амала, ус инықәырԥш-аақәыршәшәа, апоетика ҳәа иҟоуп, апоетика, абри аиҿкаашьа, асахьаркыратә мыруга иамоу аиҿкаашьа, еиҿуршәшәаны, егьин абас ҭоурыхтәла иуҭуҵаауазар, абас ауп иаанаго иара. Еилкаауп хыҵхырҭак аҳасабала аҭоурыхтә жәабжь еиԥш иаҵанакуа зегь аиҭаҳәара уадаҩуп. Ажәытә литератураҿ аргонавтцәа ирызку амиф иацназго зҽырҭбаан иҟоу аҳәамҭак мааԥшыц зҳәо аҩымҭақәа уԥылоит. Алхас Ԥсардиа, Алиас Амыџьба, Шьыжьбзиа Аԥсынтәылаз. Инал иахьынӡаздыруа, стела иԥшааз, иара Аԥснытәи ҳәынҭқарратә музеи иамоуп, усоума? Насгьы аҩбатәи сызҵаара, иахьатәи аамҭа азыҳәан аекспедициақәа амшын аҵаҟа имҩаԥыжәгалома, имҩаԥыргалома? Ааи, ҳәарада, ари амармалтәашь стела даараӡа Аԥсны аҭоурых, археологиа азы ҵакы змоу баҟаны иҟан ианырыԥшаазгьы, иара уажәгьы. Иара иахьырыԥшааз аҭыԥгьы Басла хықә ами, убри аҭыԥаҿ, Басла хықә аҿы, амшын иахьалоу аҭыԥ аҿы, шықәсқәак раԥхьа експедициа аԥсуа археологцәа Алик Николаи-иԥа Габелиа дызхагылаз агруппа експедициа мҩаԥнагеит, еиҭахгьы иаахәаԥшит амшын аҵаҟа 50 метра амшын ахықә аҟнытә аргылара шыҟоу. Иара фотосахьақәагь ҟаҵан, ишәан, изан, алитератураҿгьы ианҵаны иҟан. Уи нас 20-тәи шәышықәса азыбжазы ирҳәон абаа, амшын аҵаҟа абаа шыҟоу, аха нас афотосахьақәа ыҟамызт, иагқәаз рацәан азыҳәан абри аҩыза аинвентаризациа ҟаҵан азы абри Басла хықә, абри амармалташь стела ахьырԥшааз аҭыԥ даараӡа ҵакы амоуп, акультуратә ҿыгҳрақәагьы рацәаны иаауп. Азы перспектива ду амоуп аԥшаахрақәа рыҟаҵара абри аҭыԥ аҿы. Ишышәҳәаз еиԥш, амшын аҵаҟа абаҟақәа иҟоу рыҭҵаарагьы Аԥсни Урыстәылеи еилаҵаны иҟоу аекспедициа имҩаԥнагоит. Ҵыԥхи ҵыԥхцәеи Афон аҿықә, амшын ҿықә аҿы иҭҵаан абаҟақәа, насгьы ҽаангьы рекспедициа аусура иацҵахоит аҟнытә, сгәы иаанагоит аинтерес зҵоу аартрақәа ҟалап ҳәа. Ҳаргьы уи ҳазыԥшызаалоит, иҭабуп, Инал, шьыжьнаҵы уеилахоуп, иаҳдыруеит, аха аамҭа ԥшааны ҳастудиахь уахьааз. Уаҳа азҵаарақәа уаҳҭаӡом, иҳамоу рацәоуп, аха нас иаҳдыруеит, устудентцәагьы узыԥшуп, убри аҟынтә уоуҳашьҭуеит, даҽазнык иҭабуп ҳәа уасҳәоит. Ҭабуп, ҭабуп, шәманшәалахааит. Иҟалап аҭоурых маҷк шәарааԥсазар, убри аҟынтә шәгәалаҟазаара шьҭызхуа, шәусқәа рҟны еиҳангьы ишәзырманшәало аԥсуа шәахаак ҳаицазыӡырҩып. Са сықалақь хәыҷ Аҟәа, са сықалақь саҳҭны. Санылеиҩеиуа уашҭаҿ, схы ахьызбало саҳны. Ишьахәуп укаҳуаха, умшын ду ацәқәырԥа. Уи агаҿа ашәахак, ҩ-гәык анырҿыԥшуа. Уссируп Аҟәа, аӡә дызцом адәусны. Ибар уи ахәылԥаз уа угаҿа ишықьуа, аҩы хыхәхәа, уахынлатәи ашәаԥшь. Аброуп абра, уаҩ имбац аҵәаԥшь. Аҩы хыхәхәа, уахынлатәи ашәаԥшь. Аброуп абра, уаҩ имбац аҵәаԥшь. Сгәы иҭыхоит умҩа ссирқәа, ҳафымцабла зхаԥхо, ҳатәарҭақәа рҿы ишыкьуа, ҳаҿарацәа изыршо. Са сықалақь хәыҷ Аҟәа, сахьиз аброуп уа уҿы. Сынҭыҵыргьы сымшәакәа, уԥхараҭоуп сгәаҿы. Уссируп Аҟәа, аӡә дызцом адусны. Ибар уи ахәылԥаз уа угаҿа ишықьуа, аҩы хыхәхәа, уахынлатәи ашәаԥшь. Аброуп абра, уаҩ имбац аҵәаԥшь. Аҩы хыхәхәа, уахынлатәи ашәаԥшь. Аброуп абра, уаҩ имбац аҵәаԥшь. Уссируп Аҟәа, аӡә дызцом адусны. Ибар уи ахәылԥаз уа угаҿа ишықьуа, аҩы хыхәхәа, уахынлатәи ашәаԥшь. Аброуп абра, уаҩ имбац аҵәаԥшь. Уссируп Аҟәа, аӡә дызцом адусны. Ибар уи ахәылԥаз уа угаҿа ишықьуа, аҩы хыхәхәа, уахынлатәи ашәаԥшь. Аброуп абра, уаҩ имбац аҵәаԥшь. Аҩы хыхәхәа, уахынлатәи ашәаԥшь. Аброуп абра, уаҩ имбац аҵәаԥшь. Уссируп Аҟәа! Аԥсны аҭоурых сааҭк иузҭакӡом. Анцәа ибзоураны иҳамоуп ирацәаны иеиҭаҳҳәаша аҭоурых. Маҷ-маҷ ҳдырраҭараҿы уи хаҳарҭәаалоит, лассы-лассы ишәыдаагалалоит, ишәзеиҭаҳҳәалоит ашкол аҿ шәызхысуаз, мамзаргьы ишәгәаламшәо Аԥсны иазку аҭоурых рацәаӡаны. Иахьала абас ҳдырраҭара хҳаркәшоит, аха иаарласны дырҩегь ҳаиқәшәоит.